China Khristiante kibawlsia mahmah in, suakta takin Khristiante in biakpiakna pia thei loin, a gukin lei sungah biakpiakna bawlin, tua biakpiakna piakna Zion Church pawlpi founder makaipipa China kumpite in man hi. US company SpaceX in IPO file ahih manin share khat ciangin 135 man ding ci-a 1.7 trillion company man hi. SpaceX i cih pen rocket khah vantung lamah internet te ngahsakin space station te ah zong van puakin mi puakto zel hi. Ukraine makaipipa Zelensky in Russia makaipipa Putin tungah laikhakin, Putin kiangah, Putin aw, nang le kei mel kimu in kihona nei dih ang, kilemna bawl dih ang ci hi. A hangin tulaitakin US kumpipa Iran tawh buai ahih manin amah lo-in ah Putin tungah Ukraine in kimuhpih dingin lai a khak hi ci hi. Zogam khuapi Tonzang khua ah tu-in Zogam galkap ZPCC ZRA EC in nisimin ah sun le zan ci om loin khuasung siansuahna nei in mipite lungmuang mahmah, nuamsa mahmah hi cih thu ZPCC media tungtawn panin kiza hi. Tuni leitung bup thudang tuamtuam tangkona, June kha ni 5, 2026, ZPC News.